Hnub no lawv dhia pob na, dhia pob mas coob thiab lom zem thiab uas. Cov no mas zoo nkauj kawg na, cov no na. Cov no mas. Mog, koj los hais ib lo lus seb. 199, 299 tsis muaj na. Li na yom, tij laug Neeb xeem Lis na, tus no na. Tus no mas kho siab txhua tiam yog. Qhov muab tus hluas tsis muaj mas cia li tias tuag li tiam no muab tus no na. Tus no yog Muam Tooj thiab Nkauj Ntxhee nkawd na. Hnub no nws zoo siab tshaj plaws mas nws luag zoo tshaj plaws na. Luag zoo tshaj plaws mas Muam Tooj xeem Lis na, Muam Tooj xeem Lis thiab. Tseeb, tsis tau muaj tus hlub na, leej twg hlub mas hlub, leej twg tsis hlub mas li na yom. Koj hu li cas no ne yom? Hais ib lo lus, hais ib lo lus. Koj hu npe hu li cas ua? Koj tseem nyob, koj nyob lub zos twg tuaj thiab? Ib yog puas tau muaj tus hlub ne yom? Puas tau muaj tus koj nco thiab? Teev mas koj hais ces yeej tau xwb mas. Tus uas koj nco tshaj yog leej twg? Hnub no nej tuaj pov pob no puas lom zem os? Thiab hnub no peb cov tub ntxhais hluas muaj ntau qhov hauj lwm thiab yom. Nej cov tub ntxhais hluas pov pob peb thiaj lom zem na. Ua li siab, saib uas li xyoo uas nej cov tub ntxhais hluas haj yam pov pob lom zem tau peb os saib nawb. Peb laim tias lawm kab mas, ua li peb laim pob nawb. Kwv na, thaij duab tso peb pov pob ib zaug. Kwv na, thaij tso peb ib zaug. Kwv na, thaij tso peb ib zaug. Thaij tso, peb pov pob ib zaug lawm. Zaug pov pob ib zaug. Ua cov neeg zoo nraug na. Yog, koj paub tshaj yog. Ob leeg kiag.